Facebook, YouTube, TikTok ikká sailé mottor dehá za de añára Rohingya maiyafuain ulongo dóilla óiyore, Allahu Akbar, beháya, beháca gorí gorí, fáhecá ham gorí gorí sóbi goródde, video tulédde. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ei kolima foijjé de musolmanor maiyafuain ól, Allar ek nombor hókum óilde tuáñra góror bútore táiba, górottún bair no óiba. Dui nombor moiddé Allah boyan gorédde, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Idris alaihissalam edde Nuh alaihissalamor zomanar moiddé maiyafuain zeilla góttu bair óito, en goríyore tuáñra górottún bair no óiba. Jahiliyot ula mani foila zomanar jahiliyot mani ei zomanar maiyafuain. Ei zomanar maiyafuain kengori bair óito, ehón añára Rohingya maiyafuain hodún engori bair óra. Mukor moiddé sona hádder, bout tiya dite dite eçé sógot hoddé diya. Ene ottú nekab ban diye mukot, sógor moiddé ki diye, rong diye. Íba e buzar de, e rong ín cúdu eçé diye de, bútore asé, icára gorí buzai de. Etollá sók diyóre icára gorí buzai der, añár bútore asé. Honíkkalla añár loi connect goitté mone hoilé faribá en hoór. Ín ene muke no hoilé buzai der. Allah boyan gorédde, musolmanor maiyafuain ól, góror moiddé ek nombor hókum boi táiba. Ze maiyafua góror moiddé boi táibo, maiyafua íbattún boi táiballa foila nombor ziyán íbar kolbot táa foribó, yían Allar dor. Hár dor? Zibár kolbor bútore Allar dor no táibo, házar bar cesta gorí faribán de one, íbare góttu rakí no faribá. Góror bútore rakí no faribá, neli zaibi. Sim kánot zaibói, tui no zaito hoilé zaibói, bazarot zaibói, tuáñr góror moiddé rakí zaibói. Aró zodi zamai tamai zodi, cámi zodi bidec óiye de óile hoóto no forer. Zamai bidecót arek zamai, íba arek, eçé bou nai arek zamai, ítattú aró bor zamai ói giyé. Allah boyan gorédde musolmanor maiyafuain ól, ín kaferor no hoór, musolmanor maiyafuaindóre hoódde. Hás goríyore nobir, añárar nobir azwaje mutahharat ínoré boyan gorér. Cúdu moksód yián noó, gura duniyar zedún imandar asé, imandaror zedukkún maiyafuain asé beggúnoré. Yián tor arekkán hotá clear gorí di. Eçé mottor moiddé bout cómoi sógor lage de endilla maiyafuain dehá za, zogor no gole kintu sógor lage asé náki nai? Hóbordar. Eilla maiyafuain mottor no di feçaiba. Ze maiyafua gór goillé ítararé zan niki sai no fare. Zuún sógor lage íbaré tui zogor no gole ítararé sai no fariba, haram. Hoóille óibo guná. Añárar madrasar moiddé 11 jomatot fora de uggúa, bout madrasat 10 jomatot fora uggúa Hedaya Corif, Hedaya. Ibár moiddé uggúa hádis ainné, zara eilla maiyafuain zuún ekká sai no faribá, one zodi saiyón de óile, kiyamotor moidanor moiddé jahannamor oin diyóre cícare gorom gorí gorí onor sógot fúça fúça gorí félaibo, beggúne hoó nauzubillah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نظر إلى محاسن امرأة أجنبية صب في عينيه الآنك يوم القيامة. Ze honó uggúa maiyafua zibáre ekká sailé onottú gom lage, sógor laikká óiye. Sógor laikká mani buzón nai, Rohingya hotá óile eçé English miyai asé, like mani ki gorón? No mate. Like mani ki gorón? Facebook solot hoi no faro like. Fosóndo gorón. Sógor laikká mani sógottú dekíle gom lage de. Eilla maiyafua ekká saiyó. Keén óibo? صب في عينيه الآنك يوم القيامة. Kiyamotor moidanot jahannamor oinore cícare gorom gorí gorí onor sógor moiddé fúça fúça félaibo. Beggúne hoó nauzubillah. E hotálla Allah boyan gorédde, ó kolima foijjé de musolman, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kolima foijjé de musolmanor maiyafuain ól, ek nombor order óilde ki, góror bútore tákiba. Dui nomboror order óilde ki, górottún bair no óiba. Bair zodi ówa foredde óile, kengóri bair óiba, córiyote ze torika hoiye, e torika loi bair ówa foribo. Ehón huzur hoiban, huzur córiyote hoilla gorí bair óite hoiye de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi Hozorot Ammazan Aisha rodiyallahu taala anha, maiyafuainde kengóri bair ói faribo? Hoóde uggwá suk kúla tái faribo de bóle. Gaga gura guri matár tole théng foijjonto, théng foijjonto uggwá suk kúla rakíbo hoóde, uggwá suk. Ki ibálla fosai faribo? Tóile ar beggún ki gorí féla foribo? Dhaki féla foribo, guri féla foribo. Yián ar maa boin ol kengóri neeler? Bout ke burha gaat de, burhar maze hoto dhoilla cúwa giyé goi. Zori tori loiyóre, zori ola burha gaat diyóre maiyafuain bair gorí no fariba, najayez. Ze maiyafuain zarar boindore zori ola burha kini diyo, iba fari félo goi. Zori ola sáti fari félo goi. Kiyá? Onor bou zori ola sáti findiyóre matát diyóre baire neeler. Uggwá furuc ottu dekíle kiyá suk zaibo na no zaibo? Mon zaibo na no zaibo? Etolla iín fari félaiba, iín adiyoti bebohár no goriba. Huzur hoçé asé de, Kuranor tofsir só, "ولا يبدين زينتهن." Ó musolmanor maiyafuain ol, tuáñrar cúndorin baire no deháiba, tuáñrar cúndorin begana furuc fuare no deháiba. Yián ar maa boin ole kengóri de? Hoó cúndor gín hoótte fine de. Zeéñtte oinno mikká benaité de, eéñtte fine de. Gorom maze no fine. Otoso fina foitto de zamaire deháiballa. Allahu Akbar, hádis corifor maze asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde, one zodi zamaiye bouwore zodi uggwá galor maze ek goráir bát hábai diyo, yiáno sóab ói zaibo, subhanallah.